Канмалли кунсем ҫӑлавӑҫсемшӗн, медицина тата полици ӗҫченӗсемшӗн уйрӑмах хӗрӳ вӑхӑт. Пушар тухас хӑрушлӑх та, больницӑна ҫакланассин йышӗ те ытларах. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӑшу кӳрекенсемпе лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗ. Телее, уявсен вӑхӑтӗнче синкерлӗ пулӑмсем пулман. Канмалли кунсем Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле илсен аванах иртнӗ. Анчах ҫынсем хӑйсен пурнӑҫне хакламанни пӑшӑрхантарать. Ҫул таса, машинӑсем нумай мар, ҫул ҫине тухакансем хӑрушлӑх ҫук тесе шутлаҫҫӗ пулас. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ. Аварисенче Ҫӗнӗ ҫулхи 5 кун хушшинче ҫеҫ 2 ҫын вилнӗ, 29-шӗ аманнӑ. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен республикӑра пушарсенче 5 ҫын вилнӗ. Пурте ӳсӗрле чӗлӗм мӑкӑрлантарса хӗрлӗ автана алхастарнӑ. Пиротехникӑпа усӑ курмалли йӗркене пӑсса 6 ҫын больницӑна лекнӗ. Вӗсенчен пӗри – ача. Вӗсен пурин те аллисем суранланнӑ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен сахалтарах пулин те лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Хӗл ҫитсен пӑр ҫине яланах пулӑҫсем тухаҫҫӗ. Пӑр шӑнса ҫитменни те, ҫӳхе пулни те хӑратмасть вӗсене. Куславкка районӗнчи 68 ҫулхи пулӑҫ Мари Республики енне каҫнӑ. Вак куҫне шӑтарнӑ чухне шыва кӗрсе ӳкет. Ҫӑлавҫӑсем килсен те ӑна тупайман. Шыв юххи малалла илсе кайнӑ. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче шкул ҫумӗнчи лагерьсем, спорт секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Уяв кунсене пӑхмасӑр хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑшӑн медицина ӗҫченӗсене, ҫӑлавҫӑсене тав турӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кашни тытӑм тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине тепӗр хут палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Борис Андреев.